Ja, moin tosamen, ik bün wedder hier. So, leve Lüüd, un wieder geiht. Ja, wie ji unswoor erkennen köönt, heff ik wedder en grötteren Heiopdrag maakt. Dat sünd all, wat ik hier all so afnutzt heff un wat dorbi, ja, leider nich mehr so is, wie 't ween schull. Ik mutt jetzt bloots noch de Ballen wegfohren un verkopen. Un denn hoop ik ja, dat wi endlich so wiet sünd un ik mi mien eerstet Grundstück kopen kann, wo ik mien Hoff bau. So. So. Dat is ja doch al en beten wat. Ik probeer hier jüst weer wat ut. Ik kaam dor irgendwo noch achter. Irgendwo kaam ik dor noch achter. Na ja, mutt ik mal sehn. Ik hoop ja, dat he mi nakummt. So. Nee, ik heff goot wat an Ballen binanner kregen, sünd so veel Silageballen. Ditmal mööt de nich na'n Landhandel hen. Ditmal mööt de weer na de Möhle hen. Aver ditmal fohr ik mit twee Hänger. Dat ik nich so oft jagen mutt. Ik heff mi al weer Gedanken maakt üm mien ne'en Hoff. Eerst sull de ja hier op de Dings hen. Aver de kummt doch weer dorhen, wo ik de fröher bi 2015 hatt heff. Also, well weten will, wo 't is, de kann ja bi Fresen Hub spelen, ok kieken. LS 2050, wo ik op de Micmap arbeide. Op irgendeen von de Delen, dor heff ik nämlich mi dor den Hoff baut. Ja, so. Dor sünd wi. Hier is dat Elend. Ditmal heff ik de weer alleen wickelt, ohne mit den Ballenwagen dor achteran to fohren. Mit de fang ik an. Mann, du büst Stoßstange an Stoßstange fohren hier, wa? Ach, hier. Ja, dor deit de nu. Is ja schon komisch, dat Deel. Na ja. Wenn man richtig op de Tastatur rumhackt, denn geiht dat anschienend. So, denn fang ik mal. Wat is dat hier? Z, ne? Nee, U. U, genau. Dree. Ik glööv, 24 gaht drop, ne? Ik weet jetzt gor nich so seker. Ach, de, de liggen blifft, de kann ik ok ja mit den annern optillen. 24 gaht drop. Vull. Ene geiht noch. Ene geiht noch, ene geiht noch drop. Ene geiht noch. Oh, dor krieg ik ja 40 Stück Opslag mit. Ik mutt ok mal kieken, of ik nich en grötteren hier för dissen Autostack hier krieg. Ik meen, dat gifft ok irgendwo ene, wo 40 Ballen op gaht. Aver, wie schon geseggt, ik meen dat blots. Ik weet dat nich. Ik meen, dat ik mal irgendwo ene sehn hebb, bi Modhoster oder so. So. Mutt man achtern weer anfangen, wa? Kann man vörn arbeiden. Oh. Verfehlt. Verfehlt. Dat is ja, wenn de dor achter is, kriggt he de nich, ne? Woveel hebb ik denn jetzt? 11, wa? Dat hett, ik glööv, 16 gaht drop. 16? 16. So, wi den Kollegen weer na achtern. So. Hurra! So. Jo, dor sünd wi. Denn laat mal kieken, wat dat Wark bringt. 150.000 weer ja nich verkehrt, ne? Wenn ik de hebb, denn kann ik mi mien Bauplatz kopen, wat ik so seggen. So. Ja, nu, wat is dat denn? Wo is denn miene Ladung bleven? Ik harr de doch vull maakt, dat harr ik doch sehn, ne? Na ja. So. U un B. Ofladen weer doch B, ne? Ach nee, ah. Nett so as bi den annern. Z. So. Dat weer dat. So, dat Ding im Dreihen. So. Oh nee, de kann ik utmaken, de bruukt nich mehr. De bruukt nich mehr. So, denn mal kieken. Z. En Blick na achtern. Un tüdelüt. Oh, boah. 90.000. Un Feld 41 fertig. Dat gung ja gau. Wenn wi den Rest noch insetten. Oh, Mist. Hebb ik ut'nanner reten. Nu krieg ik de nich mehr alle. Ah, dat is nich goot. Dat is nich goot. Oh, na, villicht reckt ja noch. Oh, langt. Sauber. Nee, dat langt noch nich. Wenn ik jetzt höchstens noch 10.000 krieg, wenn överhaupt. Dor mutt ik noch, dor sünd noch een, twee Opdrääg mehr, de ik bruuk. So warrt dat nix. Finale. Och. Ach so. 15.000 heff ik noch tokregen. So, denn laat dat Wark mal ofsluten. Dor mööt wi hen. 13.000. Dor. So. Un 120. Dat reckt noch nich. Ik bruuk noch wat Nee'es. Ik bruuk noch wat Nee'es. Wat heff ik denn noch? Wat Grotet. Dor is weer Düngen. Dor. Oh Mann, ik heff blots noch Düngen. Alle annern groten Opdräge sünd weg. Hier, Ballenpressen, all so lüttje Dinger. Dor heff ik keen Lust to. Dat is schietegal. Denn weer na 'n Hoff hen, Düngestreier holen un los geiht. Wat is denn hier de gröttste? Weer dat de 12.000? Ik meen, ik harr noch en grötteren sehn. Tatsächlich, de 12.000. Na ja. Düngestreier heff ik sülvst, genau. Ja. Denn weer düngen. Worr gor nich beter. Jo, holla, jo, so, dat is nich weer. Ik bün op Feld 37 ankamen. Ja, von mien 120.000 is 100.000 över. Dat is ja. Ik weer so bliede, dat ik blots noch 20.000 bruuk, üm mien Hoff to kopen, aver dat Dünger kost ok ja Geld, ne? Nu mutt ik eerstmal miene Linien weer. So, automatische Breede 2998. So, trügge. Dings do ik mal op 20. Ach nee, de laat ik so, kann ik ruhig so laten. So, los geiht. Ach so. 4 Meter 66, ik heff al. Fertig. Aver ik heff sauber de Kante drapen, wa? Na, nee, sauber nich. De streit en beten dröver. Aver ik heff ja op linke Siet un rechte Siet heff ik immer 10 Zentimeter. Dor ik immer, wenn Arbeitsbreedte to'n Bispeel op 6 Meter is, nehm ik immer 5 Meter 80. So hett man dor selten Lücken drin. Wenn man nämlich immer genau Bahn an Bahn nimmt, denn kann dat ween, dat dat mit de GPS nich unbedingt immer henhaut. Aver immer haut dat sowieso nich hen. Oh, ik heff hier blots op 15 hier, dat geiht ok gauer. So. Ja, de eerste Striepen hett man manchmal dat Problem, dat man dor dubbelt düngt. Aver is nich so wild. So, jetzt bün ik weer op de olle Spoor, ja. So. Ach Gott, ach Gott, ach Gott. Ja, ik maak mi hier en beten gemütlich. Ik kann ja alleen fohren. So. Dat weer, oh, fertig. Dat gung gauer, as ik dacht hebb. Jüst de Opteknung weer anstellt, schon is goot. Oh, hier utstellen, utstellen, utstellen. So. Hebb ik de jetzt ofstellt? Ja. Gott sei Dank. 12.000. Ofsluten. So, wo is de nächste? Hopentlich blifft de Saien noch drin. Wo is denn Slag 74? 74, de is dor achtern. Dor köönt wi ok ja noch hen brummen. Ja, de nehmt wi noch. Ik hoop ja, dat de ene to'n Dings noch drin blifft. De 74, wo is 74 dor? 78. Akzepteren, ja. So, 74. Ik hoop, finn ik de nu ok. Ach, ik kann hier ja weer rut op de Straat. Irgendwo. Wat kostet egentlich 37? Entschuldigung, wenn ik dor nu mal even nakiek. Dat was ok en Ding, ah, nee, de is seker to groot. De kann ik seker gor nich betahlen. Ah, dor wüllt wi gor nich von snacken, du. Oh, 68.000, 678.000. Oh. Kiene gode Idee. Kiene gode Idee. So. Ik fohr nu 74 oder 78, wat weet ik immer. Wat is, wenn ik hier liekut fohr? Dat kannst vergeten. Hier mutt ik lang. Hier bün ik op den richtigen Weg. Ik hebb dat Strahlwark gor nich inklappt, ne? Nee. Aver wenn ik mitten op de Straat bliev, passt dat. Denn passt dat. Of ik nu woll dorhen kaam, wo ik hen will? Ahn op de Koort to kieken? Ik glööv bold nich. So. Dor is 75, denn kann 74 nich mehr wiet weg ween. So, wo jetzt hier lang? Oh, ik mutt jetzt kieken, ik weet nich mehr, wo de is. Oh, denn mutt ik hier lang. Ha! Mien Moder hett jetzt seggt, na, kann ik nu kaken oder nich? Oh, du büst 74. Jo. Aua. In de Sünnenbloom. Na ja, wenn dat denn so is, denn is dat so, ne? Denn maken wi dat so. Tatsächlich. Oh Gott. Ah. Mist. Wenn du. Ah, ne. Kann man nich ännern. Dit is halt so. Ja. Dat harr ik ok en bietje beter infohren kunnt. Aver nee, de Harm, de weet ja weer allens beter. So. Jetzt hoop ik ja, dat ik hier nu de richtige erwischt hebb. Ik will jetzt noch mal buten kieken. Ja, dat kummt hen. Wenn wi mal en bietjen Musik hören. Maak ik jetzt mal eenfach. So, dat weer genoog Musik. Wobi, ik mutt mal sehn, dat ik annere Musik finn. Ik heff zwar mittlerwiel 60 MP3-Files, aver beten wat anners weer schon nich verkehrt. Kiek, jetzt hebbt wi 't. Denn mutt ik mal sehn, wat ik denn maak.